Gnostic website writes about Walt Disney as follows. Not many people are aware that Disney was a member of the secret occult group Gnosis and Alchemy, known as the ancient mystical order Rosicrucians, aka the Rosicrucians. グノーシスサイトはウォルト・ディズニーについて次のように書いています。ウォルト・ディズニーがグノーシスとアルケミー、つまり古代神秘主義集団ロザエ・クルーシス aka ロジクルーシアンと呼ばれるカルト教団と知られている団体の隠れ信者であったということはあまり知られていない。And he was said to have completed all the teachings of the order. With this secret knowledge, Walt Disney created one of the most popular theme parks and film studios in all the world. ディズニーはその教義を完璧に完成させたと言われている。つまりその知識をもってウォルト・ディズニーは世界中にあのテーマパークを作り上げ、映画会社を作り上げた。A business that was primarily based on the magic he learned from the teachings of the occult. Many of these occult myths and dramas are played out in Disney films such as Alice in Wonderland, Cinderella, Sword in the Stone, and even the modern masterpieces such as Brave, Frozen, and Maleficent. ディズニーのあの魔法がかった映画は基本的にはそのオカルト教団の教えから学んだ魔法に基礎を置いている。そしてそのオカルト神話は不思議な国のアリス、シンデレラ、王者の剣、さらには最近の作品としてはブレイブ、マレフィセント、オーロラ姫などにも反映されている。A magical formula he used to captivate and influence people from all around the world is still used to this very day. Like the Rosicrucians, the Freemasons are the secret keepers of Gnosticism and Alchemy. ディズニーが用いたこの魔法方式は今日まで世界中の人たちの心を捉え影響を与えている。ロシクルーシアンのようにフリーメイソンはグノーシス主義の秘密結社ということになっている。The Masons would primarily be the branch dedicated to materiality in which the order attracts those brethren who seek to network and move to the top ranks of society, while the Rosicrucians attracts the more spiritualistic type people whose main goals are advancing their spirituality. 言うまでもなく、メイソンは基本的には物質主義を信奉する団体であり、その中で社会のトップ集団でのネットワークの形成を目論みながら、その一方で神秘主義的な人たちをも魅了し、そしてその目的は彼らの精神性の発展にあると。で、そのグノーシス主義についてウィキペディア百科事典は次のように書いています。
グノーシス主義またはグノーシスというのは1世紀に生まれ3世紀から4世紀にかけて地中海世界で勢力を持った古代の宗教思想の一つである。物質と霊の二元論に特徴がある。普通名詞としてのグノーシスは古代ギリシャ語で認識、知識を意味する言葉であり、グノーシス主義は自己の本質と真の神についての認識に到達することを求める思想傾向を有する。またグノーシス主義は地中海世界を中心とするもの以外にイランやメソポタミアに本部を置くものがあり、ヘレニズムによる東西文化の異教シンクレティシズムの中から生まれてきたものと伝えられている。代表的なグノーシス主義宗教はマニ教であるが、マニ教の場合は紀元15世紀まで中国で存続したことが確認されていると。以上がウォルト・ディズニーの基本的姿勢であったということになります。で、この動画の中ではガイダンスとして4本の作品を紹介しています。それらの4本の作品についてはこのシリーズの中で皆さんに紹介しますが、要するに現実主義、物質主義とそして神秘主義の融合がウォルト・ディズニーの作品であったということになります。で、結論ということになります。私たちは私たちの社会で世界で知らないうちに何かの宗教を信じているということになります。私は無神論者だと言いながらも結局はその宗教の中に取り込まれているということになるのではないでしょうか。それが良いとか悪いとかそういうことを言っているのではありません。宗教というのはもともとそういうものであるということではないでしょうか。ウォルト・ディズニーという芸術家は一体人間にとって何であったのか、今一度皆さんと一緒に考えてみたいと思います。そしてそのウォルト・ディズニーがですね、グノーシス主義者あるいはグノーシス宗教の信者であったという証拠の写真をここに紹介しておきます。Bye for now. A poem by J.R.R. Tolkien. Over the misty mountains cold. Far over the misty mountains cold.To dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day, to seek our pale enchanted gold. The dwarves of yore made mighty spells, while hammers fell like ringing bells. In places deep
where dark things sleep, in hollow holes beneath the feathers. For ancient king and elvish lord, there are many a gleaming golden hoard. They shaped and roared, and light they called, to hide in gems on hilt of sword. On silver necklaces they strung the flowering stars, and crowns they hung. The dragon fire on twisted wire, they meshed the light of moon and sun. Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day, to claim our long-forgotten gold. Goblet they carved there for themselves, and harps of gold where no man delves. There lay they long, and many a song was sung and heard by men or elves. The pines were rolling on the heights, the wind was moaning in the night. The fire was red, its flaming spread, the trees like torches blazed with light. The bells are ringing in the dale, and man looked up with faces pale. The dragon's ire, more fierce than fire, laid low their towers and houses frail. The mountain smoked beneath the moon. The dwarves they heard the trump of doom. They fled the hall to dying fall, beneath his feet, beneath the moon. Far over the misty mountains gleam, to dungeons deep and caverns dim. We must away ere break of day, to win our harps and gold from him. The wind was on the withered heath, but in the forest stirred no leaf. Their shadows lay be night or day, and dark things silent crept beneath. The wind came down from mountains cold, and like a tide it roared and rolled. The branches groaned, the forest moaned, and leaves were laid upon the mould. The wind went on from west to east. All movement in the forest ceased. But shrill and harsh across the marsh, its whistling voices were released. The grasses hissed, their tassels bent. The reeds were rattling, on it went. Over shaken pool, under heaven's
cool, where racing clouds were torn and rent. It passed the lonely mountain bare and swept above the dragon's lair. There, black and dark, lay boulders stark, and flying smoke was in the air. It left the world and took its flight over the wide seas of the night. The moon set sail upon the gale, and stars are fanned to living light. Under the mountain dark and tall, the king has come unto his hall. His foe is dead, and the worm of dread, and ever so his foes shall fall. The sword is sharp and spear is long, the arrow swift, the gate is strong. The heart is bold that looks on gold. The dwarves no more shall suffer wrong. The dwarves of yore made mighty spells, while hammers fell like ringing bells in places deep where dark things sleep, in hollow halls beneath the fells. On silver necklaces they strung the light of stars, on crowns they hung the dragon fire from twisted wire, the melody of harps they rung. The mountain throne once more is freed. Oh, wandering folk, the summons heed. Come haste, across the waste. The king of friend and king has need. Now call we over the mountains cold. Come back unto the caverns old. Here at the gate the kings await. His hand are rich with gems and gold. The king has come unto his hall, under the mountain dark and tall. The worm of dread is slain and dead, and ever so our foes shall fall. Farewell we call to hearth and hall, though wind may blow and rain may fall. We must away ere break of day, far over the wood and mountain tall. To Rivendell, where elves yet dwell, a glaze beneath the misty fell. Through moor and waste we ride in haste, and whither then we cannot tell. With foes ahead, behind us dread, beneath the sky shall be our bed, until at last our toil be past.
our journey done, our errand sped. We must away, we must away. We ride before the break of day. Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day, to find our long-forgotten gold. The pines are roaring on the heights, the winds are moaning in the night. The fire was red, its flaming spread, the trees like torches blazed with light. Wes Penner writes about Tolkien, the author of Lord of the Rings and Hobbit, as follows. Beyond doubt, there are lots of obvious links between Tolkien's imaginary world and the occult teachings of different secret societies. You who have read Lord of the Rings and Silmarillion in particular might know what I'm talking about. ウェス・ペナーは次のように書いています。疑いもなく、トールケンの空想上の世界と異なった秘密社会のオカルト教義の間には明らかなつながりがある。ロード・オブ・ザ・リング、あるいは指輪物語を読んだことがある人なら、私の言っている意味がわかるはず、と。Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan。トールケンの創作神話の中に出てくる3つの輪です。赤、青、本当は白なんですけどもね、このイラストの中では緑になっています。トールケンですね。で、トールケンといっても日本人の私たちにはあまり馴染みがありませんが、ロード・オブ・ザ・リングス、あるいはホビットという映画の作家といえば分かっていただけると思います。で、この3つのリングには意味があるというわけですね。それはともかくも、このトールケンがですね、フリーメイソンであったかどうかということについては、広く長く議論されています。で、結論は彼はフリーメイソンのメンバーではなかったということになっていますが、その上位団体であるイルミナティのメンバーであったことは事実のようです。で、これからそれを紹介しながら、私たちの知らない歴史について少し
話してみたいと思います。で、この3つの輪がミッキーマウスの原型になったと唱える人もいます。形が似ているというわけですね。が、関係ないとは言えないと思います。それについても、この一連の動画の中で説明していきたいと思います。Song of the Lonely Mountain. Far over the misty mountains rise, river standing upon the heights. What was before we see once more, our kingdom a distant light. Fiery mountain beneath the moon, the words unspoken will be there soon. For whom a song that echoes on, and all who find us will know the tune. Some folk we never forget, some kind we never forgive. Haven't seen the back of us yet. We'll fight as long as we live. All eyes on the hidden door to the lonely mountain born. We'll ride in the gathering storm until we get our long forgotten gold. We lay under the misty mountains cold, in slumbers deep and dreams of gold. We must awake our lives to make, and in the darkness a torch we hold. From long ago when lanterns burned, till this day our hearts have yearned. Her fate unknown, the Arganstone. What was stolen must be returned. We must awake and make the day to find a song for heart and soul. Some folk we never forget, some kind we never forgive. Haven't seen the end of it yet. We'll fight as long as we live. All eyes on the hidden door to the lonely mountain born. We'll ride in the gathering storm until we get our long forgotten gold. Far away from misty mountains gold. 映画ホービットの主題曲になっているミスティ・マウンテン・コールドの詩を朗読させていただきました。で、そのトールケンについてウェス・ペナーという人がですね、こんな論文を発表しています。イルミナティ・ニュースの中の、論文ということになります。これがトールケンです。で、トールケンはLord of the Rings、ホビット、あるいは指輪物語などの作品を残していますが、その、例えば本の中にですね、このような挿絵が使われていると。いわゆるオカルト組織との関係を匂わせているというわけですね。で、イラストだけではなくて、中を読むとですね、その思想もですね、そうした
オカルト組織との関係を、疑わせるものが多いと。そして、この、ウェス・ペナーという方は、そうした事実を指摘しておられます。で、挿絵についてもそうだというわけですね。で、これはトールケンの、作品の DVD のカバーですけども、これも、やはり、フリーメイソンと関係があると。ということなんですね。で、こうしたことを裏から読みますとね、逆にですよ。私たちは何も考えないでいろんなテレビや映画を見てますけども、そういった意味では、ある組織に操られている可能性もあるということになるのではないでしょうか。知らずのうちにね、操られているということになります。それはともかくも、こうした事実からですね、トールケンはフリーメイソンであったかどうかについてですね、広く長く議論されてきましたけども、フリーメイソンもしくはその上位団体であるイルミナティのメンバーであったことは事実のようですね。フリーメイソンであったという証拠はありません。それは後で、この一連の動画の中で説明しますけども、シェイクスピアもそうなんですね。それから、ウォルト・ディズニーもそうなんですね。フリーメイソンのメンバーであったかどうかはわかりませんけども、状況証拠から考えると、その上位団体であるイルミナティの組織のメンバーであったことはもう疑いようがありません。このトールケンについてもそうなんですね。フリーメイソンのメンバーであったという直接的な証拠はありませんが、しかし、それ以上のメンバーであったということが浮かび上がってくるわけです。で、ウェス・ペナーという方はですね、こうしたイラストを紹介しながら、ロード・オブ・ザ・リングス、ホービットに使われている、挿絵であるとか、映画の中で使われている、写真ですよね、を紹介しながら、いわゆるトールケンがフリーメイソン、あるいはイルミナティのメンバーであったということを匂わせています。で、証拠ということになりますけども、ここはウェス・ペナー氏の集めた資料に基づいて簡単に紹介しておきます。左がトールケンの The Lord of the Rings の DVD のカバーです。で、中央がね、トールケンの門と言われている挿絵です。そして左が、右がですね、フリーメイソンのロイヤルアーチです。で、比べてみますと、もう一目瞭然と言いますか、百聞は一見にしかずということになるわけです。左がトールケンのロード・オブ・ザ・リングスの DVD のカバー。この時まだトールケンは生きていましたからね、後の人が勝手に作ったというわけじゃないんですよ。それから、中央がトールケンのゲート、門ですね。そして右がフリーメイソンのロイヤルアーチ。同じですね。そしてここには7つの星が描かれています。7つイコール、フリーメイソンの神聖数。さらに言えば、ミトラ教の神聖数ということになります。で、これもモリアゲートと言われているザ・ロード・オブ・ザ・リングスの中に出てくるゲートですけども、やはりここにも7つの星が使われています。数えてみてください。この、なんて言いますか、コンセプトは、シェイクスピアのコンセプトと一致します。7つの星が描かれていますね。これで、トールケンの立場は明確になったと思います。で、結論を述べる前にシェイクスピアについて簡単に説明しておきます。で、シェイクスピアもメイソンリー、フリーメイソンであったということです。しかし、それ以上の、メンバーであったことは事実ですね。フラタニティという、友愛組織も、このシェイクスピアが立ち上げています。これは、14行詞ですけども、シェイクスピアが、まだ生きている間に出された、本です。一番下に、1609年と書いてありますね。シェイクスピアは1616年に亡くなったことになっています。で、このソネット、14行詞の、本のですね、その詩集の一番トップに、その、事実と言いますか、それが隠されています。で、14行詞ということそのものがですね、14イコール 7×7 で、ここでミトラ教の非数字が使われているわけです。14行詞はイタリアで発達し、そしてイギリスに伝わったと言われています。で、7イコール、ミトラ教、あるいは10の像の光線の数と一致します。10の像は、
アメリカが独立した時にですね、フランスのフリーメイソンのメンバーによってアメリカに送られます。で、このシェイクスピアの14行詞の詩集のトップを見ていただきたいと思いますけども、ここに子供のような顔が描かれ、そして頭から光線のような線がですね、7本出ています。このような形でシェイクスピアは自分の立場を明確にしたということになります。で、トールケンもやはり同じように自分の作品を通して自分の思想的なバックグラウンドをですね、表現したということになります。要するに、シェイクスピアもトールケンも同じ方法を使って自分の、アイデンティティ、あるいはイデオロギーを表現したということになります。シェイクスピアもこのような、シェイクスピアのね、もこのような形で表現したということになります。それ以上の人であったということは別のところで証明しました。少なくとも私たちが知っているフリーメイソンを、シェイクスピアはフリーメイソンであったということになるわけですね。で、結論ということになりますけども、トールケンはフリーメイソン、もしくはそれ以上のメンバー、すなわちフリーメイソンの上位団体であるイルミナティのメンバーであったということになります。イルミナティが何であるかということについても、この一連の動画の中で説明してみたいと思います。ということで、トールケンの謎についての動画を終わります。